Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík Januari 2025 cómbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiyekkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore gorédde planor mutallek. Aijjar foila hóbor ede, zalem terrorist Mog bagiye ehóno Arkanot, hás gorí Mongdur elakar mazé nuwa gorí monsuba ókkol banadde híin, ar ehón ehón hás gorí eskulla fuain ókkol 10 kalaicca, no kalaicca, ancto kalas, hát kalas, sair kalaicca, gura gura fuain ókkol foijjonto zobordosti Mog bagit goladde. Yíanor ekkán siñçí ziyán zalem terrorist Mog bagir sordar Tun Min Aung-or hañsé siñçí yían onlainor mazé post goijjé. Zibá post goijjé dé manúic asé ibá Arkanor tamam hálotore zane dé héndilla. Ar manúic ibár Mongdur mazé foidaic, ar Rengun ham goijjé, NLD-t ham goijjé, héndilla aró fura hálotore siyasotore buzé dé héndilla. Ar en thaimor mazé e siñçí yían lekíyaré duniyare uán zanaibálla kucíc gorédde bicí hímmotor sañte. Ehóno ehóno Arkanor mazé, hás gorí Mongdur elakar mazé, e zalem terrorist Mog bagiye hom umor fuain ókkol ziín fonná foredde foróinna fuain, eskulla fuain ókkol asé, iínore zobordosti hátiyar dorá der, zobordosti endilla larái goríballa bóliyaré mojbur gorédde híanore zanaiyé dé. Héçe bútore Mongdu Busidongot asé dé Rohingya ókkolor uore hondilla hondilla monsuba banaiyaré zulum goijjé dé, kotole am goijjé dé, ar dóri nizaiyaré manúic ókkol, gura fuain ókkol mari félaiyé dé. Héçe bútore 14 bosóijja, 12 bosóijja, 10 bosóijja fuain óti, ar 80 bosóijja umor óiye dé endilla bura manúic óti, iín beggúnor tamam cis siñçí yíanor mazé lekíyaré hás gorí tamam zulum ziín Mog bagiye Rohingya ókkolor uore goijjé, iín zodi nizam mari nohoóiyaré tákedde óile zulum goijjé dé híbattu aró dhoóñr zalem óibo dé híanolla bóliyaré e hálot yían zanaiyé dé héndilla headline loi. Ar ehón foijjonto zedún Rohingyar fuain ókkol ar bekosúr manúic ókkolore dóri raikké híin beggúnore rihá goríbar dorhás, ar ehón ehón duniyar international kanun, hás gorí UN-or matahate gura fuaindor kanun asé dé, iín beggúnor uore amol gorí zaibo dé yíanore hoiyé. Ar tamam zulum ek ek ziín Mog bagiye Rohingya ókkolor uore goijjé, iínoré yó siñçí híanor mazé leikké dé híinore Mongdu Daily News-ot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor ede, Military Council hókumotor torfóttu Naypyidaw-ttú arekkán hóbor. Ehón ehón Arkanor mazé Mog bagi adde militaryr dormiyanor mazé soledde hálotor uore hóbor niyóille. Hóbor yíanor mazé foila cúrut leikké dé, arekbar zodi Mog bagi adde militaryr dormiyanot larái tes óibar hálot ókkol ziín dehá zar, héçe bútore Mog bagiye zodi arekbar ehón ziín Arkanor mazé military councilor Thema Biha endilla military headquarter ókkol asé, iínor mazé zodi hámla gorédde óile mamala muúntu zaiyóre jong bicí dhoóñr óibo hén hoi headline diyé. Aró leikké dé, Naypyidaw-ttú militaryr zimmadar ezzone Yangon Modern News-or mazé diyé dé boyan mutabek, Disemboror 20 tarikor mazé Eng townore Mog bagiye kobza gorí baade hálot ókkol ziín foida óiye, héçe bútore hás gorí Aikkafor military headquarter Thaingor zimmadar accíl, hítare yó bodola sodola gorí félaiyé. Ar ehón foijjonto nuwa gorí areggúa general banaiyaré di feçáiye zimmadari loi. Ehón zibá hás gorí Aikkafor Thema mazé, Aikkafor Thaingor mazé asé. Héndilla aró Engor óti aró oinno oinno town ókkol ziín ehón Mog bagir kontrolor mazé asé, héçe ziín Thema Thaing ókkol accíl, iínor zimmadar ókkol, jeneral ókkol accíl dé, éttu yó bicí bicí bodoli félaiyé, Yárbaade nuwa nuwa ehón arekbar zaga híinolla bóliyaré jeneral ókkol mutayim gorér hén hoiyó hóborot leikké. Aró héndila hodún hodún themma ókkolór, biyaha ókkolór, komándhor ókkol, ziín jeneral ókkol, koronel ókkol accíl, híin Mog bagir átor mazé kissú kissú dóra háiye dé yó asé. Yárbaade tamám cis ehón militeri kaunsilottú nuwa gorí ar motto tortib goijjé. Yárbaade ehón Aikkafor mazé dubara zodi Mog bagiye hámla goré dé óile tamám intizam, háwayi mukabala óiti ar doriyar mukabala óiti, iín beggúnolla mukammal tor uore toiyar gorí raikké hén hoiyó, Nepidottú niyóille dé hóbor yiánot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, Arkanor asóli nosóli bacinda Ruáingga ókkolór uore Bormar zalem hókumot ar hás gorí e zalem Mog bagi Mog zatiye miliyaré bicí deri lóti monsuba banai raikké dé Ruáingga ókkolór dón sombotti Arkanor mazé bafdadar dinna zomin iín tamám Ruáingga ókkolóttu hári loiyaré e Mogor hátor mazé zaibo góilla bóliyaré plan ibá bicí deri lóti 2017 lóti cúru goijjé. Yárbaade aste aste hálot endilla ói aiccé dé, zendilla niki Ruáingga ókkolór takriban 70% foijjonto zomin dón sombotti ókkol Buddhistor hátor mazé giyé goi. 2017 lóti 2025 foijjonto Ruáingga ókkolóre kotole am zulumor zoriya nizor zan mal beggún fúrai felaiyé. Héçe bútore ziín dón sombotti ókkol Arkanor mazé hás gorí Mongdu Busidongor mazé accíl, iín beggúnoré loiyaré Mog ókkolóre di felaiyé, ziín oinno zagattú Mog ókkol aníyaré. Ziyánor uore e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolór bútoror mamlar mazé dohól andazi goríyaré Ruáingga ókkolóre alok alok gorí, ekzone arekzonor ducmon banai di, endilla hálot foida goríyaré beca beci faida ókkol tuillé hén hoi Mongdu Daily News hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúañti fúañti kessú endilla moloi ókkol ar kessú endilla Ruáinggar manúic ókkolóre estemal goríyaré tamám cis ziín Mog bagiye loi no fare, Mog bagiye hásil gorí no fare, héndilla cis ókkol foijjonto ziín Ruáinggar bútottu e zalem ókkol toiyar goijjé, iínor zoriya takriban bicí paresent Mog kamiyab óiye dé híanoré yó leikké. Aró hoódde, ehóno honó e zalem terrorist Mog bagiye monsuba banaiyé dé Ruáingga ókkolóttu dón sombotti ziín nizor namor mazé rijistar horon sóiti ar endilla tamám dokument fottor asé, iínor mazé e monsuba banai agottú lóti habosor mazé lekí raikké, ziínor mazé zobordosti sáin dostok ar thif ókkol loiyaré otometik Ruáinggar hátottú zaibo goi dé héndilla monsuba ehón hás gorí Mongdu Busidongor mazé Arkanor mazé Mog bagiye banai anér hén hoiyó etla diyé. Yárbaade zedún duniyar insáni hókkor dhái ókkol asé, UN or matahate óti, NGO ókkol óti, iín beggúnor report mutabek hás gorí 2017-or age zendilla militeri kaunsil hókumote Ruáingga ókkolór uore kanun raikkíl, híyattu aró sokto ar híyattu aró zulum. Ehón Mog bagiye endilla nuwa purugaram monsuba ókkol banai rakér ar banar. Ziín gorí felaiyé iíno militeri goijjíl dé héndilla road map loiyaré Ruáingga ókkolór uore bortau gorér hén hoiyó leikké. Ar ehón ehón international community, UN lóti loiyaré ar insáfor ziín kuth ókkol asé, iíne zodi aré zoldi Arkanor uore nozor nodedde óile, Ruáingga ókkolór mutallek honókkan emarjensi fáisala nolodde óile, aste aste e zalem terrorist Mog bagiye Mog zatiye Ruáingga ókkolóre sáf gorí Arkanottú bedohól gorí felaibóu, héndilla monsuba hálot ókkol ehón Mog bagiye bútore bútore banaiyaré kompilit gorí rakédde yían ehónor hálot mutabek ziín wakiya ókkol, mamala ókkol Mog bagiye gorér iínor tamám cib hísab kitab rakér hén hoiyó Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Hétolla duniyar tarik mutabek ze honó manúic duniyar mazé kamiyab óibolla saiyé dé óile, kucíc goijjé dé óile, bicí dhoóñr muckil, risk, dhoóñr fáisala luwa foré. Motolob, ze maincé muckil dhoóñr fáisala loiyé dé óile manúic íba kamiyab ó, ze maincé asán fáisala loiyé dé óile manúic íba hótom ói zagói, borbad ói zagói, zendilla onorára Ruáingga zati óiyi. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.